Jadi lhèe goe tatok-tok pintoe. Tatok-tok nyang peurtama untuk tapeudeungoe. Tok-tok nyang keudua preh ilèe dan geumeukumah untuk sôk pakaian. Nyang keulhèe barô untuk tadeungoe peue na geubri idhin, peue hana geubri idhin. Jadi maka jih lhèe goe tatok-tok pintoe ka meumada. Teukeudi tabeurangkat laju ka jeuet. Bèk ladôm tatok-tok pintoe sigoe nyan ka tabeurangkat laju. Padahai nyan teungoh idéh geuh dan geupakèk pakaian ilèe. Preh ilèe. Preh siat. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan setengah daripadanya bahwa berbuat kebajikan kepada tiap-tiap orang yang muslim, barang sekuasanya, padahal tiada dibedakan antara ahlinya dan lainnya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, fa in asabta ahlahu fahuwa ahluh, wa in lam tusib ahlahu fa anta ahluh." Artinya, perbuat olehmu akan kebajikan kepada ahlinya dan kepada yang bukan ahlinya. Maka jika engkau membetuli akan ahlinya itu, maka iaitulah ahlinya. Dan jika tiada membetuli akan ahlinya itu, maka iaitu engkaulah ahlinya. Jadi, tanyoe dalam tajalani udeb nyoe mangat seulamat, mangat teunang, mangat bahagia donya akhirat, antara laén tanyoe beuna kasih sayang keu makhluk Allah, keu hamba Allah. Piye? Keu makhluk Allah, keu hamba Allah nyan tanyoe beuna kasih sayang. Nah, maka jih geuanjurkan bak tanyoe untuk selalu berbuat baik keu ureuëng laén. Bah ureuëng laén nyan ahli ataupun kon ahli. Beuh ahli ureuëng nyan, beuh kon ahli. Nyang penting ateueh nama ureuëng nyang butuh bantuan tanyoe geuyue bi. Mangka pula ureuëng tabi nyan rupanya ka ureuëng nyang gét, ka keuh hana peue. Oh, keubeutulan ureuëng nyang gét, ka keuh paih that. Nah, jadi sehingga Rasulullah neupeugah, geuyue peubuet keubaikan walau kon ahli. Kan na cerita lagée uleue. Uleue nyan cit musoh geutanyoe manusia semenjak Nabi Adam. Sabab Nabi Adam watée digoda lé Iblis nyan, Iblis nyan dipeurupa roh dalam bentuk uleue. Jadi uleue nyan musoh Nabi Adam dan musoh geutanyoe. Maka geusunatkan geuyue poh, tamong dalam fawasiq nyang lima. Binatang-binatang nyang sunat tapoh. Uleue, kemudian tikoh, nyan mandum binatang nyang sunat tapoh. Cicak, nyan tamong nyang binatang nyang sunat tapoh teuh. Kemudian bui nyang mengganggu tanyoe, asèe, ha? Nyang asèe nyang kon pemeliharaan. Nyan, ha? Nyamok hana. Nyamok, sidom, nyan tausahakan meunyoe hana mengganggu tanyoe bèk. Bah meunan keudéh peue-peue, pajoh drah tanyoe bacut hana peue. Jeuet keu seudeukah nyoe. Jadi uleue, na saboh uleue awaknyan ilét lé ureuëng. Watée dilét nyan, ka keuh ineuk poh treuk. Na ateueh sidroe ureuëng, sidroe peumuda, gét that akai, nan i Muhammad nan. Ban troh bak peumuda nyan ikheun lé uleue neubantu lôn. Ha, lôn teungoh ilét lé saboh keulompok ineuk poh maté. Kiban cara lôn bantu nyang keu neupeumusom lôn kiban cara. Beukakeuh, akhé jih geupasoe lam bajée, hai tem, bék nyang bajée, nyang bajée takot deuh treuk. Singkat cerita jih nyang keu yue haba. Bah lôn tamong lam pruet droe keuh. Sabab meunyoe lam bajée jiteupeue, ka peumusom laén takot jiteupeue lé ureuëng ipoh treuk. Ka keuh kareuna peumuda nyan gét that akai, kareuna geupeugah soe nyang peureulée bantuan, beuh ahli, beuh kon ahli. Bantulah, iha haba, itamong uleue nyang u dalam. Dudoe troh treuk keulompok nyang serta uleue tanyong. Hai, na ka kalon uleue lewat. Ya, kareuna lam agama han geubi meusulet, mita jalan beujeuet. Jadi geulangkah saboh langkah geukheun, "Seulama lôn dong inoe hana." Meunyoe geudong bak son tu takot na kah? "Seulama lôn dong inoe hana." Hai bak geudong inan hana, ma watée geudong ideh bunoe na. Ha. Karena sulit untuk peureulée, sulit untuk menyelamatkan ureuëng laén jeuet, kon sulit untuk keuntungan droe teuh. Akhé jih ka keuh singkat cerita, ka keuh lewat. Lewat keulompok nyang hana-hana. Dudoe ikheun lé uleue nyoe. Ha. Jadi watée ikheun lé aneuk muda nyan, hai uleue nyoe ka jeuet ka teubiet, hana lé ureuëng ka aman ka. Ha. Peue man awai that tateubiet, man pat makanan dum lam pruet. Toh ilée lôn pajoh. Peue lôn pajoh até ilée, peue lôn pajoh jantong ilée keuh. Bunoe janji ka lagée nyan lôn peugah. Ka lakée bantu droe nyoe ka keuneuk poh lôn. Ha, karena bunoe teuingat, geuyue peubuet keubaikan, beuh keu ahli, beuh kon keu ahli. Ka keuh akhé jih, beuh ka meunyoe keuneuk poh maté lôn, ka lôn preh lé siat. Bah lôn ék ucong gunong. Jak munajah teuh bak Allah nyan, akhé jih troh malaikat, singkat cerita, pajoh, geuyue pajoh ôn kayée, nyan, uleue nyang lam pruet jih maté keudroe na. Hai rumpok pajoh. Nyan meunan peugah bak geutanyoe bahwa dub tabantu nyang kon ahli, tetapi Allah tetap geutolong, geutolong geutanyoe. Ha. Man pula manusia lakée bantu. Duek uleue mantong nyang ka pasti musoh geutanyoe pih geuyue bantu. Nyang keu contoh. Jadi, peue neupeugah lé Nabi, meunyoe keubeutulan nyang gata bantu memang ureuëng nyang cocok untuk tabantu, ka keuh paih that. Oh, meunyoe keubeutulan ureuëng nyan hana cocok, tapi nyoe itamong lam ahli, gobnyan hana itamong nyang ahli nyan. Jadi, keusimpulan jih, meunyoe na keumampuan bagi geutanyoe, teutap lé geutanyoe untuk berbuat baik. Meunyoe na harta, tameuseudeukah, na teunaga, tabi teunaga, ha? Keumudian na peue laén lom. Jadi, peue nyang mungken tanyoe tabantu. Karena nyang tanyoe bantu nyan mandum jeuet keu amal keubaikan tanyoe. Jadi, watée tanyoe tabantu gob nyan, bék ingat raseuki gob. Ingat raseuki keudroe. Lagée tanyoe meuseudeukah, ha. Bék ingat laba ureuëng nyan. Nyang taingat laba ureuëng nyan beungéh teuh. Kok sehat ureuëng peue mita seudeukah bak tanyoe. Tanyoe taingat bahwa gobnyan laba keu gobnyan. Bék ingat laba keu gobnyan. Ingat laba keudroe teuh. "Laula akhartani ila ajalin musamma," "fa atasaddaqa, fa asaddaqa." Di saat geutanyoe keuneuk meuninggai nyan, keuneuk teubiet nyawa, teungoh sakét that sakaratil maut, teuingat teuh, "Ya Allah, neubi masa keu lôn siat treuk untuk udeb, supaya lôn mangat lôn meuseudeukah." Teuingat teuh keu seudeukah nyan, watée karab maté teuh. Ya, maka jeuet tabi keubaikan keu ureuëng laén, bék ingat keu laba gob, ingat keu laba droe teuh. Jadi, meunyoe taingat keu laba droe, hana beungéh nyoe. Nyoe tameuseudeukah keu sidroe ureuëng singoh hana ibalah. Peue nyang tanyoe bi keu ureuëng nyan hana geubalah. Jameun watée hana sapeue na, geujak lakée bak tanyoe, watée ka kaya meugeungieng hana watée. Hah? Ha, hana peue, bék ingat keu laba gobnyan. Tapi ingat keu laba droe. Asai ka tabi, tanyoe ka na laba. Ka na simpanan. Ka tasimpan. Ka tajok meuseudeukah siribée nyang ka na simpanan uroe akhirat. Uroe nyoe tameuseudeukah 2000, ka na simpanan 2000. Ha, jadi hana peureulée eu tanyoe nyoe, peue ureuëng kok sehat, geujak lakée seudeukah lom bak tanyoe. Beungéh teuh. Seudeukah gohlom tajok, ureuëng ka beungéh. Hana ka takheun ureuëng ka peue lom. Dum na nyan. Rugoe. Ha. Nyang keu nyan nyang tatuwoe geutanyoe uroe nyoe, karena tanyoe takalon secara material lahiriah, ha. Dalam udeb nyoe takalon lahiriah. Bék takalon nyan, takalon asai ka tajok ka laba. Tinggai preh pajan laba nyan troh u ateueh geutanyoe. Nah. Jadi hana teuingat teupi keu ibalah hai gob singoh, keu lé lôn bi péng keu jih hana teuingat teuh, sabab taingat nyang tabi nyan tu laba. Kon tabi nyan rugoe. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ra'sul aqli ba'dal iman at-tawaddudu ilan nas wastina'ul ma'rufi ila kulli birrin wa fajirin." Artinya bermula kepala akal, kemudian daripada iman itu berkasih-kasihan kepada manusia dan berbuat kebajikan kepada tiap-tiap manusia, sama ada ia saleh atau manusia nyan jahat, fasik. Jadi, kebaikan nyang paleng rayeuk ataupun akal, ureuëng nyang sempurna akal, lheueh meuiman beuna kasih sayang keu manusia. Nyang pokok lé dalam pangkai udeb tanyoe beuna iman. Lheueh iman lom untuk keberuntungan, untuk kesempurnaan nyan beuna tawaddud, beuna kasih sayang keu manusia. Kiban cara tanyoe taberkasih sayang ngon manusia? Bék le tameulakée bak ureuëng nyan. Nyan kon kasih sayang tanyoe, nyan mita sayang. Ha? Beuna tabri kebaikan keu manusia nyang laén. Beuh kebaikan nyang tabi nyan ureuëng nyang brok akai atau ureuëng nyang gét akai. Soe nyang membutuhkan bantuan tanyoe hana tabedakan. Ya, lagée haba meunoe, beuh keu ahli, beuh kon ahli. Jadi meunyoe na ureuëng nyang meulakée bak tanyoe, jok. Ya, beuh gobnyan ureuëng jahat, beuh gobnyan kon ureuëng jahat. Nyang penting nyoe berkasih sayang. Nyang keu ata meunoe, ya, bék taeu deh paih sehat gobnyan muda nyoe, peue nyang lakée seudeukah. Hana peureulée nyan tanyoe. Kai lakée, teubiet laju, bibina kong ujok le-le that teuh hana keudroe. Sabab hai ata nyan lom. Nah, jadi berarti hana beda deh. Beuh keu ureuëng nyang saleh, beuh keu ureuëng nyang hana gét. Mam nyang keu ureuëng saleh tajok beuleu lom, karena pakon? Geupeugah dalam hadis bahwa makanan tanyoe beudipajoh lé ureuëng nyang gét, nyang gét-gét, supaya mangat le pahala. Tapi nyang namanya ureuëng ka butuh nyan, walau ureuëng jahat, tetap geuyue bantu. Dan kata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'khudhu ahadun biyadihi fayanza'u yadahu hatta yakuna ar-rajulu huwallazi yursiluhu wa lam takun tara rukbatahu kharijatan an rukbati jalisihi, wa lam yakun ahadun yukallimuhu illa aqbala alaihi wajhah, summa lam yusrifu anhu hatta yafrugha min kalamih." Artinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada mengambil oleh seseorang dengan tangannya, maka melepaskan ia akan tangannya itu, hingga adalah seseorang laki-laki itu yang melepaskan dahulu. Maka ia melepaskan tangannya, dan tiada ada dilihat akan lututnya itu keluar daripada lutut orang yang duduk bersama dengan dia itu, dan tiada seorang yang berkata akan dia, melainkan ia berhadap atasnya dengan mukanya. Kemudian maka tiada memalingkan ia mukanya hingga selesai seseorang itu daripada berkata akan dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat baik sikap watée saat dengan para sahabat-sahabat, sangat berkasih sayang, cukup gét geujaga. Di antara laén, apabila dimat jaroe Rasulullah nyoe hana neupeuleueh-peuleueh lé Rasulullah, sehingga ipeuleueh keudroe lé ureuëng mat nyan. Nyoe tanyoe ka teuletek minjang kan? Alah bék hai. Ya. Nyoe hana Rasulullah geupeutheun, walaupun ka hék ka kuweuet geupeutheun cit. Sehingga ipeuleueh keudroe. Nyan ban sikap daripada Rasulullah. Sangat luar biasa. Apabila na ureuëng peugah haba, geupeupaleng muka watée hana geupeulikot. Ya, hana geupeulikot, geudeungoe, peugah geu-eu ateueh muka, putra malée peugah. Sampai selesai peugah haba baru Baru nyan. Meunan di dalam duek nyang kawan nyan hana meuri nyan. Ha? Hana meuri teuh sama dengan nyang jeuet keu rasul nyan teuh. Jadi geuduek meusapat-sapat ngon para sahabat. Tu'ôt gobnyan hana jiteubiet luwa, hana jeuet keu beda. Nyan ban sikap Rasul di dalam bersikap dengan para sahabat-sahabat, berbuat baik. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-istizanu salasun, fal awwalu yastansituna, watsaniyatu yastani'una." Oh, ka meulingkeue. Dan setengah daripadanya bahwa jangan masuk kepada rumah seseorang melainkan dengan meminta izin daripada seseorang itu tiga kali. Maka jika tiada memberi izin ia baginya, maka berpaling ia daripadanya. Ha, jadi apabila tanyoe tajak rumoh ureuëng laén, talakée idin lé, bék coh-coh ju dalam keudeh. Kadang pulang ureuëng rumoh kadang-kadang hana lom geupakée jilbab, ureuëng inong kan, dan geujak sôk jilbab. Hanjeuet, lakée idin lé. Jeuet lôn tamong, jeuet. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jeuet lôn tamong, jeuet. Ha, lhée goe assalamualaikum hana geuseuôt-seuôt, nyan ka jeuet tajak woe. Teukeudi tajak woe ka jeuet. Hai hana geudeungoe kadang, tapi hana peue nyang ka jeuet. Jadi tanyoe ka sesuai. Kiban? Ya. Hai biasa ureuëng ka na izin, hana peue nyoe ureuëng bak teumpat nyang hana biasa. Nyang ka tazan izin kan? Ha. Tanyoe ureuëng inong ju hana peue tajak ju keudeh bak dapu sabe inong. Man tanyoe ureuëng agam tajak bak dapu tu kadang ureuëng inong ka hana pakai jilbab. Ya. Kalon-kalon nah. Kan nyang penting asai ka geubri izin ka jeuet. Man dak kalon, dak kalon jeuet bék tamong. Jeuet sin nah. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang artinya bermula meminta izin itu tiga kali. Maka yang pertama itu mendengarkan bagi orang yang mempunyai rumah itu. Untuk peudeungoe. Dan kedua, supaya membaiki akan hal mereka itu. Jadi, nyang geuteupeue lé geuteupeue. Oh, ka na jamé. Nah, bék sabe pih, "Assalamualaikum, assalamualaikum," bék lagée nyan. "Assalamualaikum," piôh lé siat. Ya. Kadang ka geudeungoe teuma dan geujeh lé, dan geupakai pakaian lé. Ya. Jadi kali yang pertama untuk peudeungoe. Ka geudeungoe, kali yang kedua, "Assalamualaikum," dan dang lé kadang. Dan pakai pakaian. Jadi lhée goe tatok-tok pintoe. Tatok-tok yang pertama untuk tapeudeungoe. Tok-tok nyang keudua preh ilée dan dang geumeukumah untuk sôk pakaian. Nyang keulhée barô untuk tadeungoe peue na geubri idhin, peue hana geubri idhin. Jadi maka jih lhée goe tatok-tok pintoe ka mada, teukeudi tabeurangkat laju ka jeuet. Bék ladôm tatok-tok pintoe sigoe nyan ka tabeurangkat laju. Padahai nyan teungoh ideh geuh dan geupakai pakaian ilée. Preh ilée. Preh siat. Dan setengah daripadanya berperangai dengan segala orang muslim itu dengan perangai yang baik, dan memperbuat ia akan sekalian mereka itu dengan sekira-kira jalan yang disukai oleh mereka. Tanyoe dalam tabergaul ngon ureuëng, ngon manusia, peurangui tanyoe beugét. Tapeugah haba nyoe bék menyakiti até ureuëng laén. Bersikap dan bertingkah laku pih dengan sikap dan tingkah laku nyang gét. Sabab meunyoe gét na, bék lam ureuëng nyang gét, ureuëng nyang brok pih seunang geuh cit. Ya, bék tapeugah-peugah uma, tapeubuet gét sabe keu ureuëng. Ubé-bé. Ya, nyang penting nyoe payah tausahakan selalu tanyoe untuk berperangai dengan perangai yang baik, yang gét. Ha. Na ureuëng bak jalan tabeuet lah saleuem, ka meunan kah? Ha. Na ureuëng nyang geubutuhkan bantuan, tabi meunyoe tanyan na keumampuan bagi geutanyoe. Nyang paleng gét ureuëng nyoe, hana takheun-kheun keu gob, nyan ka abéh gét. Taduek nyan hana tamupat ureuëng laén, hana menyakiti até ureuëng laén, nyan ka abéh gét. Laén peue teuma taneuk peugét droe teuh, taneuk bantu ureuëng, hai. Ha, pat-pat na ureuëng butuh bantuan, tabantu lé geutanyoe, meunyoe ék, ya. Peue cit, ata ureuëng laén mantong ata syedara sampéng bék menyakiti, bék tacok, keumudian bék tapeugah haba, bék menyakiti até ureuëng laén, nyan ka sép. Meunyoe untuk uroe nyoe. Nah. Jadi, meunan lah. Bak taduek pih, taduek ureuëng kana sie. Bak geujak aju hana göt. Ureuëng hana galak, meuri sombong. Bak ék ateueh honda pih hana göt. Watée geuduek pih hana sopan. Tantang donya nyoe siblah ata gobnyan. Bak geuduek aju ureuëng hana galak, teueu teukeudeh hana galak. Nyang geutanyoe tapeurbaiki. Jadi ureuëng beugalak, teueu tanyoe nyan beugalak. Hai, na cit ureuëng adak ka göt that tanyoe hana galak, nyan kon keu ureuëng nyan tanyoe peureulée peugah. Seumampu mungkin tanyoe harus tapeugöt, tajaga diri geutanyoe untuk selalu berbuat meusempurna that lagée Nabi, hai tanyoe. Nah, paleng kureueng meunan lah, bék menyakiti até ureuëng laén. Padahai nyan bahasa ureuëng Aceh kana jameun nyan. Tajak ubé leuet tapak, taduek ubé leuet punggong. Nyan keuh nyan arti jih. Hana menyakiti até ureuëng laén. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kalam. Dan setengah daripadanya bahwa mentakzimkan orang tua dan kasih sayang kepada orang muda. Ya, meunyoe na nyang tuha di ateueh geutanyoe nyan beuna rasa tahormati, tahormatilah. Meunyoe hana gabuek that, bék talewati meunyoe meurumpok ikeue, ha? Bék ngon ikeue tanyoe ka uju sampéng, tasebeng honda lom. Ha, tagah lom. Bék. Jadi, paleng kureueng tahormatilah. Ataupun ka taneuk lewat, talakée meuáh kan? Lôn peureulée lewat ilée. Kan lagée nyan dalam tajalani udeb tanyoe. Na ureuëng tuha tinggai geuduek, tabeuet saleuem. Meunan. Jadi, tatakzim. Dan keu aneuëk miet meunan cit, tanyoe nyang ka tuha pih beuna sayang keu aneuëk muda. Ya, pat nyang hana beutôi tapeurbaiki, ya. Pat nyang jeuet tabantu, tabantu. Pat nyang meurumpok, nyang hana paih, sabab tanyoe kan ka leubeh rayeuk peungalaman. Tanyoe ka tatuoh kiban meunyeusal jih singoh, pat nyang hana beutôi. Maka keuseumpatan bagi tanyoe untuk takasih sayang keupada aneuëk muda nyoe bék teujadi ureuëng nyan lagée nyang peureunah tanyoe alami. Beuna sayang. Bék tapeugah nyan hanjeuet keubuet dum nyan. Bék na lagée nyan. Pane na nyang hanjeuet keubuet? Mandum tanyoe sika jeuet keubuet. Ka geuciptakan beriman. Jadi beuna sayang. Pat nyang mungken lé tanyoe memperbaiki, perbaiki. Ha? Ya. Nyang keu untuk mita kebaikan memang harus payah. Hanjeuet ngon tamangat, nah. Hanjeuet. Pat nyang mungken taperbaiki, pat nyang mungken tanyoe, atau nyang mungken tanasihati kah? Ha. Nyan cit tugaih tanyoe. Tanyoe kan tujuan udeb nyoe cit mencari amal bekal. Jadi pat nyang ceulah-ceulah jeuet keu bekal nyan. Kon nyang mita luweung, nyang mita seunang, nyang mita hana payah pike sapeue kon. Nyang meunan. Nyang phon keu aneuëk-aneuëk dilée nyang keu ureuëng-ureuëng laén, saban mandum. Sabab nyan jeuet keu amal kebaikan. Contoh, mangat jeulaih. Ha, nyang keu nyan berarti kiban cara tamita nyang bék tersinggung, bék tapeugah lé. Meunyoe nyang keu jeuet Meunyoe nyang keujeuet teusinggung watèe tapeugah lé tanyoe, bèk tapeugah lé geutanyoe, neupeugah bak lôn. Nampak Abiya trok, hai nyan cit peugah sigoe Abiya nyan. Jeuet lôn peugah lom, nyang lôn peugah ka han teusinggung kan. Inoe sabab lôn peugah lam beuet. Hana meusoe tu, rhot keudroe, soe. Hah? Kiban? Bèk. Jadi kan tujuan tanyoe kan memperbaiki. Bèk ngon gara-gara nyan meutamah lom. Gobnyan hana terperbaiki, meutamah lom gobnyan hana paih ngon tanyoe. Ha, jadi kan takalon-kalon, soe nyang jeuet tapeugah langsong, soe nyang jeuet tapeugah secara sindiran, soe nyang jeuet tayue peugah bak ureueng laén. Nyang penting gobnyan beumeutamah göt, ka meunan kan? Ha. Oh, na ureueng hana boh jakeuet, na ureueng nyang jeuet tapeugah langsong, hai neuboh jakeuet nyan bahaya, singoh watèe maté nyoe. Jakeuet nyan tukang coh droeneuh singoh. Ha, nyang jeuet, na nyang jeuet tapeugah nyan, na nyang jeuet tapeugah, "Uma, na atô-atô lôn keunoe droeneuh, ka saban sidua teuh, awai lôn jak beuet ngon droeneuh." Kana si nyang meunan bèk tapeugah tanyoe. Ha. Ha. Teknik jih nyang keu lagèe nyan lah kira-kira. Watèe tasampaikan agama nyan, bèk na nyang jeuet keu menyakiti. Man kadang-kadang silap tanyoe, nyang penting nyoe hana tujuan untuk menyakiti. Man ka silap, nyang keu nyan lagèe taperbaiki kah. Ladôm sikureueng ju tanyoe, hai jakeuet uroe sa nan boh-boh keudroe nyoe, peue beungèh. Meunan lah, maka jih neukheun idéh lam, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Tajak manusia nyoe kepada Allah, kepada kebaikan nyoe dengan nasihat yang baik, dengan cara-cara yang gèt, menurut kemampuan bagi geutanyoe. Ureueng kira-kira teusinggung watèe tapeugah nyoe, bèk tapeugah, tayue peugah bak ureueng laén. Meunyoe ureueng agam, tayue peugah bak peurumoh geuh. Ka han teusinggung kan peurumoh tukang peugah. Nah, meunan lah kira-kira. Yang penting tujuan tanyoe untuk kebaikan. Kecuali tujuan hana gèt. Nyan beuh teusinggung beuh hana. "Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana." Bukanlah daripada umatku, kata Nabi, orang yang tiada menghormati orang tua kami dan tiada kasih sayang akan orang yang muda-muda daripada kami. Jadi, meunyoe keu aneuk miet hana rasa kasih sayang tu, takalon aneuk gob, ha? Takalon aneuk droe teuh, takalon aneuk muda-muda. Hana rasa teuh, kiban cara beugèt cit lagèe ureueng-ureueng nyang gèt, ha? Nyan gohlom teumasok umat Nabi Muhammad. Nan sikureueng tuha hana rasa kasih sayang. Jadi mandua deh, teuta ureueng tuha beuna rasa kasih sayang, tahormati. Tahormati ureueng tuha. Nyang muda-muda tasayangi. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Min ijlalillah ikramu dzisy-syaibatil muslim." Setengah daripada membesarkan akan Allah itu, yaitu memuliakan orang tua yang Islam. Jadi, ureueng tuha nyang ka Islam, nyan tapeumulia. Dan setengah daripada kesempurnaan iman membesarkan orang tua itu bahwa jangan berkata-kata orang muda itu melainkan dengan izin orang yang tua. Ya, dah contoh tahormat ureueng tuha. Jadi, teungoh peugah haba lé ureueng nyan, nyan bèk takoh-koh lé geutanyoe. Watèe taneuk peugah haba geutanyoe, talakèe izin lé. Jeuet lôn peugah bacut. Ha. Nyan kheun jeuet keu tapeugah. Ha? Tanyoe kon na tapeuduek ju ata geutanyoe, mudah ureueng tuha hana paih. Hana paih lé meusidroe, nyang na paih dak geutanyoe jeuet. Ha. Talakèe idin. Ha? Ha. Tajak musyawarah bak ureueng tuha. Oh, meunyoe ureueng tuha nyang gèt geubri peundapat, tateurimong. Ya hana gèt, bèk Bèk tateurimong, tapi hana tapeugah keu gobnyan. Tapi nyang tajak mantong dan musyawarah ka göt. Jadi bèk taanggab nyan hana paih, ureueng tuha nyan hana paih. Aneuk muda jih pih hana paih lah. Ureueng tuha gangga aneuk muda inoe hana paih, ureueng muda nyang gangga ureueng tuha pih hana paih. Nyang na paih nyan keuh ureueng peugah nyan kan. Nyan hase nyan. Tapi lam keuadaan salah. Ya. Nyang keuh nyang hana-hana beutôi bèk tacok. Teuma seucara jih ka le nyang geuteupeue ngon nyang han geuteupeue. Dub na ma ata barô ma, ka le that ata jameun mantong. Cara udép ka le that cara udép jameun kah? Ha. Jadi nyang hana-hana göt bèk tacok. Cit meunan adab tadi, arti jih bèk takoh. Jeuet lôn peugah bacut. Peubiasa. Adat nyang göt-göt nyan keuneuk tabiasa. Meunoe janggal mantong sabab hana biasa. Peugah brôh-brôh nyan. Seperti kata Jabir radhiyallahu anhu, qaddama wafda Juhainah. Qaddama wafdu Juhainah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqama ghulamun liyatakallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Mah, fa ainal kabir?" Telah datang orang ziarah daripada kaum Juhainah kepada Nabi. Na saboh kaum, saboh keulompok jak ziarah Nabi, jak saweue Nabi, jak bertamu kepada Nabi. Maka berdiri seorang anak muda karena hendak berkata, maka sabda Nabi, "Mah, diam engkau. Maka mana orang yang besar kamu?" Ya, maka mana orang yang besar daripada kamu? Nyang na saboh keulompok ureueng jak meutamu bak Rasulullah. Keubeutulan nyang peugah haba aneuk muda, ho ilèe Nabi, ho ureueng tuha kah? Ya, ureueng tuha ho kah? Teuh ureueng tuha. Nyang peue lom. Biar ia berkata, "Ho ureueng tuha, bah ureueng tuha nyang tukang peugah haba." Dan lagi tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma waqara syabun syaikhan li sinnihi illa qabadallahu lahu fi sinnihi ma yuwaqqiruhu." Tiada membesarkan oleh orang muda akan orang tua karena tua umurnya, melainkan disertakan oleh Allah baginya di dalam umurnya itu akan orang yang membesarkan akan dia. Tiada membesarkan oleh orang muda akan orang tua karena tua umurnya, melainkan disertakan oleh Allah Ta'ala baginya di dalam umurnya itu akan orang yang membesarkan akan dia. Jadi pun peugah lé Rasulullah, apabila sidroe aneuk muda dipeumulia ureueng tuha karena umu, nyan Allah sit geukirém, geuutus ureueng nyan cit pasti na ureueng nyang tukang peumulia ureueng nyan. Watèe tuha ureueng nyan singoh na ureueng nyang tukang peumulia. Nyang keu nyan di antara fadilah tanyoe pakon geuyue hormati ureueng tuha. Pasti Allah na geubri keuleubihan keu ureueng nyang tuha, ureueng nyang na peungalaman. Dan Imam Al-Ghazali, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Wa hadhihi basyaratun bidawamil hayati falyatanabbah laha, fala yuwaffiqu li tauqiril masyayikh illa man qadallahu lahu bithaulil umur." Artinya, dan hadis ini yaitu mengkhabarkan seseorang yang muda yang membesarkan orang tua dan mentakzimkan akan dia itu dengan dikekalkan lanjut hidupnya, maka engkau ingat baginya, maka tiada diberi taufik bagi membesarkan orang tua itu, melainkan seseorang yang dihukumkan Allah baginya dengan lanjut usia umurnya. Dan setengah daripadanya bahwa hendak adalah serta sekalian makhluk itu manusia muka muda dan lembut perkataannya, adalah serta sekalian makhluk itu manis muka, tentang manusia, manis muka dan lembut perkataan, dan menyatakan kesukaan ketika bercampur dengan dia itu. Sibarang gasoe nyang item peumulia ureuëng tuha, Allah akan tamah umu ureuëng nyan. Irumpok tuha singoh na ureuëng lom nyang akan geubalah ipeumulia lé ureuëng laén. Nyan ban. Maka jih geutanyoe dalam udeb nyoe geuyue beuleumah leumbot, beuyue jaga peukataan, beumanis muka. Arti jih beu watée meurumpok ngon ureuëng beuna rasa seunang. Bék benci, teuh-teuh meurumpok mandum hana seunang. Teuh-teuh nyang meurumpok hana ruméh muka, benci teuh tapi. Nyan benci gara-gara ata bunoe nyan. Tanyoe takalon brok ureuëng saja, hana takalon kebaikan. Tapi meunyoe takalon kebaikan nyan sabe-sabe seunang teuh ureuëng. Hana nyang hana seunang teuh. Soe nyang taeu mandum seunang, sabab nyang deuh nyang gét. Hana nyang deuh nyang brok. Deuh nyang gét teuh sabe. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbus sahlal at-talaqul wajh." Artinya, bahwasanya Allah Ta'ala itu kasih akan orang mudah, akan orang yang mudah, yang manis muka dengan seseorang. Sangat kasih sayang Allah kepada orang yang manis muka. Nyang jeuet keu seudeukah, ha? Sering khém, hana beungéh watée kalon gob. Ha. Dan kata setengah daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin yadkhuluni jannata." Faqala, "Inna min mujibatil maghfirah badlus salam wa husnul kalam." Artinya, "Ya Rasulullah, beri petunjukkan olehmu akan daku atas amal yang memasukkan akan daku ke dalam syurga." Toh amai nyang jeuet tamong kamoe lam syurga? Dipeugah lé Rasulullah, na dua boh amal nyang bagah tamong tanyoe dalam syurga. Yang pertama, sesuatu yang mudah, yaitu muka yang manis dan perkataan yang lembut. Dua boh mantong. Ya, dan meurumpok ngon ureuëng hana rasa benci teuh, kemudian haba nyang tapeuteubiet selalu menyenangkan hati ureuëng laén. Nyang ka jeuet ngon nyan mantong jalan tanyoe untuk tamong syurga. Tapi seubalek jih nyan, meunyoe tanyoe watée taeu ureuëng mandum beungéh teuh, kemudian haba nyang tapeuteubiet selalu menyakiti hati ureuëng laén, nyan tanda saboh neuraka deh. Jalan nyang mudah untuk tamong neuraka. Wallahu a'lam bishawab.